Ok. Vaya, un conteo ta tuma lugar aki. Tap for. Ok, nos ta live, nos ta live, mi sra warda e conteo tuma lugar. Awe bon djaweps, e ultimo dia dje luna di oktober, awe ta 31 di oktober. Bo programa ta Spectrum, manera bo ta mira einan, mi nomber ta Marella. Kisa ki rato mi ta kere lo tin un par di kolaboradornan dje programa aki ku lo drenta. Nos a prepará dos tópiko en todo kaso. Mi ta spera ku e kabayero i nos un invitado speshal awe. Mi ta spera ku e por drenta pa e por kòmbersá ku nos tokante di dos tópiko ku nos a pidié pa bin hasi nos sabí riba dje, bin konta nos mas di dje. Nos ta wak ki rato se ta subi. En todo kaso, awe un biaha mas nos ta yama bo bon bini. Si bo ta wak e di ripitishon tambe, Danki pa bo audiencia, bo sintonia. Sa nos no na radio ke men di bo ta bisa wak nos, mi sa ki ki palabra nos tin ku usa den kaso ku bo ta sigui nos. Ya? Anto nos ta kontentu tambe si bo ta partisipá aktivamente. Ke men di si bo nos ta bin ku diferente, nos ta bin ku vários tópiko. E programa yama Spectrum. Dikon? Ora e lus drenta den algu e ta sali ku un splendor di diferente manera. Manera bo ta mira e logo ei di di Spectrum. Varios tópiko fo'i diferente ángulo. Mi kolaboradornan, mayoria di nan tin nan bista riba kosnan, nan tin nan vishon, pero un kos nos ta hasi, esei ta sigur, Nos ta buska informashon pa nos papia kosnan verídiko. Rèspèt, Kada hende ta trese e manera ku nan ta mira e kos di mes. Nos kada un tin nos referensiekader ora nos lesa algu, ora un notisia yega serka nos, kada hende ta reakshoná di un òf otro manera i nos ta respetá esei. Djis aki ratu mi ta kere ku manera mi a bisa ora atei, nos kolaboradornan lo drenta i huntu nos lo bai hasi e programa aki. Falta, na mi mira, oktober a kaba aki, falta novèmber i desèmber pa e aña aki kaba. Ke men di no tin tempu mas, tin vario kos hopi interesante na kaminda. Nos tin por ehèmpel, bon nochi Andrei. Bon nochi, bon nochi. Ah, ma keda, ma keda, ma keda dede bo ta isa pa bo papia. No, no, Bo no. manga bailaira, ma keda dede bo ta isa. No, no, no. Sí, tin difer Luz. tin diferente kos ku ku ta gaande kaba manera mi ta bisa, tin diferente kos interesante na kaminda, tantu lokal, lokal na nos islanan Kòrsou, Aruba, Boneiru i otro islanan den Karibe, pero tambe internashonal, kosnan ku ta sosodiendo, kosnan ku ta hasi doló, kosnan ku ta di alegria, Pero en todo caso nos ta trata pa trece informacion, pero tambe di un manera educativo, pasobra nos ke pa nos hendenan tambe busca informacion. No pensa e cos cierto cosnan ta leu fo'i mi cama, mi no tin nodi preocupa cu nan. Realisa cu cos cu ta leu fo'i bo cama por yega cerca tambe. Andrei, con ta? Bon danki, bon danki. Nos nos te verdad, no te bisa razón, sigur sigur. E cosa mas cerca ku nos ta pensa. Yu hende no a kere ora nan ta biba nan kas tur dia laga hond uit di eseinan ku ku Alemania lo a kuminsá un guera kontra Hulanda. E nan no a pensa ku e tempu ei. No, korekto, Ma e cosa korekto. ke nos no tin nan den nos man, tin hopi kos nos no tin den nos man. Bonochi, Gloria, sí. Nos por tin speransa, nos por pensa hopi kos, pero kos por pasa promé ku nos pensa. Sí, pues manera bo ta bisa e bèrdat, André. Nos ta, nos ta, nos ta pesimista, pero nos ta konsiente ku esei ta realidat di bida. Exactamente. Anto bo no sa nunca, kòrda bo hendenan ku ta biba na Ukraina aya no, nan ta sa ku nan lo a lanta un dia haña nan ku guera. Esnan ku ta biba, bon, por ta esnan gobernantenan ta sa, pero e pueblo, mi ta piando over dje pueblo. E Esnan ku pueblo, ta sí. biba aya den e e e region di Gaza, ku Israel, ku tur e lugánan ei, nan no tabata sa ku nan lo a lanta mainta ku tantu destrukshon ku kos. E hendenan ku a bai Gentenan ku ta na Spaña, nan no tabata sa ku lo a bin un tornado. ku a bini overstroming ku tur e konan ei. Ke men kos por yega serka, no pasobra bo ta busk'el, ya, pero kos por overkom bo, kos por sosodé. Anto nos no tin esei den nos man. Sigur, sigur. Bo sa, Mariela, tempu ku e guera kuminsá na Ukraina, lei ku mai tur polítika, geopolítika, tur e kosnan tabata grandi na ei, nos biba den un flat di, nos nos biba na dies hoog. Mi ta kompara e begang ta wak afó ei, ta mira otro un flat tambe ku ta ku ta dies hoog. Mi ta imagina bo, mi ta para mira kinan, anto un un misil bat den e flat asina. Lema esun, lema esun ku ami ta para riba dje, pero esun tegenover di mi, mi ta para mira ku e renta. Exactamente. Ja, koe ta, ta increíble. Por imaginar bo gosi. Gewoon echt. Kos por sosodé, anto e kosnan ei no pasobra nos a okashoná nan, pero nan por sosodé rondó di nos. Pa, mi ta bai un rato riba un parti, pero mi ta sali mesora fo'i dje tambe pa nan niun hende kere ku ta un programa religioso òf esaki ta. Pero importante ta ku nos ta prepará spiritualmente sí, si algu mester pasa, ya, Enan ku ta keda atras lo yora desesperadamente, pero abo realisá ku despues di bida tin morto. Pero oke, despues morto tambe tin bida. Nos ta bai laga esei para un rato, esei no ta trese kalke bia den otro un programa. Pero awenochi nos ke papia mas tantu tokante di kosnan manera mi a bisa un ratu ei, topikonan interesante, kosnan ku ta sosodé rondó di nos. Na mi kue un voorbeeld un ratu, un ehèmpel, Andrei. Spaña, nos tin vários hende ku nos konosé Nan a bai ku un ta vakansia awoki na Hulanda, nan a bai ku un tour Spaña. No sa si bo a mira e e e bistanan, e e tur e videonan ku bai rònt ei. Hende nan a bai Spaña, anto un di e kosnan, un di e e ekskurshonnan ku nan tabata tin ta na Valencia. Nan, segun nan ta konta nos, nos tin video tambe riba esei, nan a lanta mainta, nan a tende ku tin 50% chèns ku por bini mal tempu. Wak mal tempu, si nos pensa riba mal tempu, ta hopi awa, kisas hagel, kisas sneu, mal tempu, bos ku werlek. Nan a pensa, ai, 50% nos ta bai e. Danki Dios ku nan a spreek af di dies or pa sinku or. Segun nan ta koria nan ta bai bek fe kaminda nan a bini, un otro un parti di Spaña, nan ta mira trai nan lomba, bo por imaginá bo ta koriendo den bus, bo trai bo lomba bo ta mira hende, outo ta bai laira, kiko ta sosodé? Nan ta pensa, bon, ki ta pasando? Awa masha duru mes ta kai, hopi, hopi e outonan ta bai den den direkshon kontrali, fila masha largu mes. Ora nan a sende radio, sende televishon, habri ban telefòn pa nan mira, nan a bin realisá ku ta un desaster tabata tumando lugá aya fei kaminda ku nan a kabe sali. Ke men di, voor hetzelfde, pa mesun kos tambe nan por tabata aya nan tambe, ya, anto ku nan lo a partisipá i nan lo tabata, nan a busk'é, nan tambe por a haña nan den situashon ei. Anto bo sa kiko, Andrei? Mi ta yama Dios danki ka bai nan bon, pero e ta doloroso ora bo mira ki destrukshon a tuma lugá na e pais, na e parti ei di Spaña. Anto mi ta tin eigenlijk un invitado ku lo a papia over ku nos over di awa, over di di afwateringssysteem, pero mi ta mira ainda. No ta nada, si bini nos ta lag'é drenta. Pasobra e ta interesante pa sa Um, no, mi no bai drenta den dje paso no ta nos, no ta nos, nos, uh, nos know-how esei ta. Nos ta lag'é pa e specialistanan. Pero laga mi sali fe Spaña, nos ta bai un ratu na um, loke ku ta bai sosodé aki sinku dia, Andrei. Nos ta ban Merka un ratu. Esei sí mi sa ku bo a studia e kaso hopi bon, ku nos por kòmbersá nos dos un ratu riba dje. E elekshon ku ta bai tuma lugá aki sinku dia. Ja, sigur, sigur. E ta keda hopi ja, spannend, bisa holandés. Tin tenshon aki aya. Tur dos ta akusando otro di ta kaba ku demokrasia. Pero nos a siña na holandés, tussen de regels lezen, hè. No pa papia kos, pero wak wak e Ken ta para p'e di bèrdat? Ma en bèrdat e pregunta ta, so mi tin bia tin programa tin sierto kanal di televishon tin tendensia pa skohe di no ta di no ta sin distinshon di persona, onpartijdig. Nan ta skohe, anto mi ta haña yama tin bia e zhurnalistik ku ta tuma parti adelantá. Mi ta kere ta bon pa nos por tin un journalistiek ku ta wak kon tur dos banda, ta trese e feitennan di tur dos banda. Bo por bo trese kos negativo di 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 so, bo por bisa no, tin tur dos banda tin kos negativo i kos positivo. Entonces mi ta kere nos tin ku purba trese tur e bandanan pasobra papia kos negativo so di Trump no ta klòp tampoko. Mi ta bai mi ta bai saka tur dos ratu purba hasi e journalistiek di wak tur negativo i positivo di tur dos banda. Para djis un ratu, André. Di, André, djis un ratu. Dikon e ta importante pa nos pone atenshon na e elekshon ku ta bai tuma lugá na Merka? Pasobra tur biaha hende ta pensa, Amo, ami ta na Kòrsou, mi ta biba, mi no tin nada di aber ku Merka. Ami ta na Hulanda, mi ta biba, mi no tin nada di aber ku Merka. Dikon, promé ku bo bai mas den detaye, dikon ta importante pa nos pone un lus riba e lokual ku ta bai tuma lugá awor aki na Merka, e elekshon? Bon, un motibu, un motibu ta Kiko nos papia di Merka? Merka ta keda un pais partikular, no? Tanto e parti negativo como e parti positivo. Pero tur loke Merka pone liña pa dje, mustra su direkshon pa dje, hopi bia den historia a sosode. Mi por kohe parti na manera, wak e negoshi grandi nan ei konosí, fast food restaurants, Nan nase na Amerika, nan tin tur kaminda na mundu. Wak, mi ta un ehempel mas. Merka es un gran nashon e por e por nifiká algu pa e guera ku por tuma lugá. E gueranan ku ku por sigui tuma lugá den tempu ku ta bin. E por nifiká algu pasobra no tur dos tin e mesun ja e e guts e guts eigenlijk pa pa atendé. Bon i malu, mi no, mi no sa si tin ya bo tin algo ku otro no tin, no? Ja. Bo yama hende, bo por yama laf, bo por yama hombre racista, bo por yama hopi kos. Pero ta ene si ku bo bira bel un potin gewoon, e por bira bel Netanyahu, si ta Trump, e ta hasié, el a hasié kaba den den pasado, e ta bira bel ene gewoon, na su style e ta papia ku nan. Esei ta un kos hopi partikular. Esei ta un di I, kos i nos ta kòrda tambe, nos ta kòrda tambe, André, ku ora ku um, un dado momento uh, tin situashon na Venezuela, tambe Merka, dus ora ku Kòrsou mester a tuma desishon, tambe Merka a atendé ku un pida ei pa ku Kòrsou. Bo ta kòrda? Sí, sí, ta kòrda, Ku sí. Guaidó, ku kosnan ei. Ke men di un ta asina ku Merka ta riba su soya na nan, nan kuenta ku nan elekshon enzovoorts. Nan tin No, no. influensha riba Influencia hopi ke ta bai. parti dje paisnan. Hopi de tin Santi, deseo pa boa Merka nochi. disparsé. Ai, kon ta bai? Bon. Yes, Sí. Santi Roma. Ai. E nan por tin deseo, deseo pa Merka disparsé mes, pero e rol te ki tu bai si influencia te. Ayer mi wak un programa hopi interesante ku ta splika kon Merka nase, e diestres estadonan Inglatera ku kier ta kolonisá Merka. Kon bai bin ora ku nan a gana guera kontra Inglatera, diestres estado ku kabe nase a gana guera kontra un pais Inglatera ku tabata un pais ku hopi forsa di tempu di tempunan ei. Tòg ora nan lan nan nase nan gana guera, wak nan hasi gina? George Washington por bisa wèl awoki ami ta rei. Pero kina a bisa no, power to the people. Merka a start e kos ei, power to the people. Power to the people. Power to the people, si. Nan nan bin un sistema di ku eigenlijk no ta kuminsá kuné si, kuminsá ta Montesquieu a bin kuné idea na Fransia, pero nan aplik'é kaminda eigenlijk Washington por bisa no, ami ta guia boso aki, ami ta rei awoki. Sali Napoleon. Yo soy su amigo, Napoleon. Yes. Toque no sé. Porque bom y malo de América, toque hombre que no sé. Washington con su amigo, no escoge con otro sistema. Ja. Como va bien, para malo y bom de América, tem algum gosto assim para que tu assim. Ta pone ku América ta muy particular assim. Ok. Ke men di, nos Anto, no mester ora pensa, el, um, bisa, um, elekshon ta dia 5 nan kuenta ya banda. No, ta bon pa No, nos no, na no. altura e importancia. Sí. Anto ja, het keda moeilijk semper. So, so, tipo, tin parti di kiko ta e, e, e americano, e pueblo americano. Anto, e pueblo americano ta otro for di e pueblo hulandes. Na, na mi trabou aki, e coleganan ta, ta mira ku nan ta, nan ta anti-Trump, no? Hopi, hopi hulandes ta anti-Trump. Pasobra nan no, nan no por imaginá nan mes. Pa nan Trump ta un bestia eigenlijk, pa nan ta un monster. Nan por come negocio. Ja. Pero eigenlijk, si bo, si bo, si bo biba na Amerika un tempo, of si bo al conoce americano, su historia, su sistema, anto eh, bo por come ku hende, hende por vota pa Trump. Digo, maar tur Ja. ki nos ke, bai, bai mi ke a mi ke, bai ratio rato mi parti ku kon bin un hende por vota pa Trump, kon bin un hende por vota pa Kamala. E tin haber ku henter e historia americano, kon nan nan lanta eigenlijk. Anto Amerika ta konsistí di hopi kos, ta konsistí di Ja. loke e, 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 e europeo, e holandes ta mira demokrasia komo un kos hopi, hopi santu, hopi sagrado. Anto amerikano ta mira otro kos komo sagrado. Loke nan ta yama the American Dream. Ja. Hendenan si, Pa nan esei ta hendenan si importante. Pa nan esei ta mas importante ku demokrasia. Ku hendenan simpel por logra kosnan grandi. The American Dream. Un señora papia, un, un latino, creo, no pudi Trump un hende ofende la puertorriqueñonan, un latino ku tin negoshi na Amerika, a bisa ku e ta vota pa Trump. El a bisa, el a repará ku ora Trump ta na mando, su negoshi ta draai mihó. Ekonomia ta ta draai mas duru, tin mas tin mas ekonomia, e por hasi mihó negoshi. Pa su trahadónan, e ta preferá vota pa Trump pa bai su trahadónan bon. A mi Ja. a mi a mi skucha, mi mi ta mester ta di akuerdo kuné. Mi ta bisa mi mi ke skucha, mi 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 ta hende mi filosofia ta fenomenologia. Tin hopi fenomeno, anto mi ke mi ke mi ke opservá e fenomenonan aki i wak nan bon promé ku mi bisa mi opiná riba nan. Ok. Deseo nos ta nos ta keda pen nos ta keda pendiente pa e elekshon aki. Tur e dianan aki tin diferente kos naturalmente ainda ta sosodé. Elekshon hendenan a kuminsá bai urna kaba, pero ta dia sinku eigenlijk e dia mes ta. Sí. Awor mi sa mi sa ku e topiko aki tambe ta karga den ta kargá den Santi su su kurason. Santi kon nos ta? No sa, mi sa ku bo tene speech di Kamala, ultimo speech, mi sa ku bo tende Yoshin. Un parti di dje, parsial. Ok. No full, sí. Aki aki, mi skucha. Ah, no, no, no. Ma, loke e, loke el a purba di hasi mas tantu den henter su speech tabata um, kontra, kon ta bisa? Pone e kontraste entre e ku Trump, pone skerpi skerpi. Na de for di su punto di bista anto. Anto e ta bisa, por ehempel, um, un dje cosa ku el a bisa klave den henter e kos ei ta, Trump ta bai White House, ke bai White House ku su lista di enemigunan ku e ta bai deal ku nan, Ya, ami ta bin ku mi lista di kosnan ku mester hasi. Ya, anto kosnan ku mester hasi i ami ta bai pa uni Merka i mi no ta bai pa trese mas divishon ku ya kaba nos tin akinan. Nos ta bai un presidente ku por ta awor ku e ta bai kuri tras di hende, tuma revancha kontra hende, ami no ta bai pa esei. Mi ta bai pa trese, buska manera di trese e unidat bek, e ta asina e ta bisa, i kita e e kontraste asina skerpi di pro ku kontra di Trump. Osea e ta pone mi kòrda un tiki den den un sierto manera tempu na Kòrsou tambe bo ta tin vota si ku vota No ku no. si. Si. Ku te ainda. Ainda te. Si, eigenlijk si, e asu no a keda no, e spoor no a keda, pero Bo ta mira algo parecido tambe cu ta dividi e pueblo te den te riba su huesonan e ta dividiendo e pueblo e tanto. Esei ta loke ta pasando na Merca tambe anto bo sa ki ta kiko nos tin cu para ketu na dje tambe anto bo sta bo sta remarke si awor mi scucha tur cos pero wak bo tin un corda cu e presidente hende cu bira presidente di Merca no ta presidente di Merca e ta bira casi bo por bisa presidente di mundo. Si. Ya? Anto, p'esei nos no por bisa, ami, a, di mi banda, ami ta papia di mi mes, ku mi tin ku bisa, ok, nunda mi ta mi ta bai, mi ta preferá pa ami ta bai 10,000 bia riba Harris, anto juist no Trump. Pakiko? Pasobra mi no por wak, for di ami su punto di bista, mi no por wak kon Merka ta wak. Mi ta wak kiko, kiko Trump por nifiká pa kaminda ami ta biba akinan i kiko Harris ta nifiká, ki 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 diferensia nan tur por hasi, ke ta ventaha ku desventaha. Anto, mi ta kere ku mirando nos biba na Hulanda akinan, nos ta mas, p'esei mi ta kere tambe gran parti di Hulanda ta bara den banda di Harris, mi ta kere nan ta pensa mesun kos, ku Harris lo ta muchu mas favorabel pa Europa ku ku Trump ta. Anto, Mi ta haya ku tiki preso awor ki den den Rusianonan a saka zogenaamd un un ku nan ta favoresé nan ta favoresé Harris awor ki riba Trump. Djis imaginá bo e kos ei. Terwijl nos sa bon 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 ku Putin por mara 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 ku ta Trump ta gana elekshon akinan. So si Trump gana elekshon na Merka, ya ta nifiká por ehèmpel NATO ta swak pisá pisá, no tin sponsor mas, Merka ta bai hala hopi atras, ta bai ke men Europa militarmente ta wòrdu debilitá. Pero Rusia ta hibando un kampaña basta tempu kaba, ta awor ku nos ta riparando e kampaña di mal informashon, plama informashonnan kontrali, pone hende riba pia robes, anto dor di bisa, bo sa kiko ami ke pa Harris gana, Hendenan ku ta spantá pa Harris ta bisa, mm, Putin, dus Putin ta pa Harris. No, yo Trump mi ta vota. Entonces, esei net esei efecto ei, efecto ei Rusia ta busca modo di pone, ku net pa nan bij vota Trump. Donde, pero, dus nan manera di bai guera, basta dia, Rusia su manera, anto Rusia ta avansa, hopi mas avansa ku Merka, ku tur. China tambe ta tremendo den e koi, pero di otro angulo. ya, di ku e influensia gana guera, hasi hopi guera den un área ku hopi hende no a para ketu na dje, para no e parti cybernetiko, plama informashon riba internet, plama informashon den weganan ku ta wòrdu hunga, tur sorti kos, ya, sin ku bo ta notando ku ta informashon tin. Tin sierto pion, mi ta duna ehèmpel den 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 Comunidad Europeo, nos tin por ehempel un pais manera Hungria, ya, ku e ta hopi mas tantu ku tur e ta kere, e ta un pion importante, importante, importante di Putin den Europa. Sigur, sigur. Entende? Anto, e tipo di, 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 anto dikon, ya, si, e ta simplemente, e ta parti dje parti europeo, e ta parti di NATO tambe, pero si mi tin un brother ku ta den NATO, bo por komprendé kaba kiko mi por verwachtu di dje. Exactamente. Entende? Ja, Dus, ja. anto, for di e kanalnan e ta bin masha, masha hopi mal informashon mes. Mi ta bisa ku otro banda tambe ta duna su informashonnan, Pero informacionnan deliberadamente. Mi ta kere di tu dos banda no, como ta política e cosa ki ta. Jawel, jawel. Pero el a bira, ba, si um, Europa ke mal informa, Europa tin ku mal informa via di internet, ala nos bisa, via di, di, di um, internet, ala nos bisa, nan tin ku hasié na Rusia. Pero e sistema rusiano no ta permiti esei, es un dictatura ku no ta permiti, ta pone limitacionnan na prensa ku tur kos. Aki Rusia ta bisa, ah, bosan si ta democratico, bosan si ta prensa libre, awel bon. Anto e ta drenta e ideanan. So nan prensa pas kiko ke. Dus si tur dos ta sele, si tur dos ta sele, Rusia por ser dies bes mas mas extenso ku kontrali por hasi na Rusia. So bo ta bay mal informacion bo pueblo mes zonder meer asina. Ne mal informacion ta pa bo haya un ganashi pa cuando bisa geopolitico bo tin un ganashi riba dje, bo tin un ganashi militar, bo tin ganashi economico, cosnan ey bo ta prefera haci esey y no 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 bay sinta bringa den bo mes pais. Mal informa bo pais. Esey ta e consecuencia di open society. Correcto, correcto. Ja, ja. Ok. Anto hopi bia, China ta, ta haciendo awor aki tambe, e ta busca moda di um, eigenlijk e ta probecha dje idea ku un ta mion bosnan tin sistema di politico di nos awor aki, lo kumini bosnan. Dus door di duna cierto tipo di informacion, pasobra mi ta kaya bo, ami yega pens'é, mi mes yega pens'é anke des mi mes ta skrapi bek, pero mi ta bisa, Kòrsou por ehèmpel, un dia mi ta biba na Kòrsou i mi bisa Kòrsou lo ta sirbi ku un sistema semi-diktatura pa mi parti mas mihó ku tur hende tin ku e bisa, anto niun hende ta hasi nada, uiteindelijk nada no ta sosodé su tur hende. Muchu hende tin muchu ku e bisa. Ja. Pero ya, si ta un capítulo riba su bes. Bo ta laga mi kòrda un koko Francis ta bisa semper ku mane ora ku Terence papia over di Bukele e ta bisa e homber ta dictator dictador e ta pero hecho ta ya kosnan ta sosode si ta bin cambio pasobra ta un e richting. Sí, pero wak, dice, wak, ami tambe ta mi ta admirá loke mi a mira di Bukele, pero, pero, m'a bisa fe kuminsamentu si shownan watch out, pasobra tipo di hendenan asina ku ta drenta ministerio, si en e momento ku e slèk, òf asta si tin elekshon. Un hende asina aki pa liberá e pais pa e sistema bieu bin bèk, tur e lo bisa, no mihó e bira bòlta bira un diktatura. Ja. Anto, mi ta ku ehèmpel Venezuela. Ken ta dia Chávez a lanta para, ah, nos tur tur ta bisa, hòmber, por fin e pais a un chèns. Kiko, kiko. Pero Exactamente. e sistemanan ei no por mantené nan mes, diktatura, ya. Sea ke ta kuminsá ku un bon intenshon, a lo largu e ta bira un diktatura ku pueblo no kere mas. Ya, wak Cuba, wak, bo por wak boshi pais ku tin. Dia Fidel a tuma over e pueblo den gran mayoria, awor aki, a, a, a tempo e ta a grita, nan a grita, pe awor mi ta kere nan por mari homber, dal a muri. Bon, el a muri tambe, pero esun nan ku a sigui su tras, nan por mari muri. Ya. Ya. Sí, e ta klopt tambe ku un Ta bin bek e san galanta Merka, George Washington ke nan aki, Benjamin Franklin, nan a bisa un kos importante, nan a bisa ku, ok, mane Calvijn a bisa, Calvijn a bisa ku tur hende tin tendensia pa hasi maldat, ok, pero loke nan kere proteha Merka di dje ta e maldat di gobierno. Tur hende por hasi maldat, pero ora un gobierno bira un sistema ku ta sirbi maldat, Ta otro kos. P'esei yo pensa komo di kon merka e amerikano tin te ainda e tin mas tin su mes arma ke eseinan. E ta te e ta bin pa motibu ku hende ke a pensa nos mester por proteha nos pueblo asta kontra di su mes gobierno. Si acaso e gobierno kuminsa sirbi maldat. Ta un pensamentu hopi grandi, hopi leu eigenlijk no. Pero ku ta ku ta mustra sierto realidat i ta mustra stan bíbliko asta pasobra Dice referí na Revelacion 13, por ejemplo, ta mira con enan un gobierno ku ta sirbi maldad yega na mando, ta fafil pa tur hende, no? Ja. E problema, e problema ku ku bo tin, ora bo tin, yama se dictadura, di manda e hende ei ku e pueblo skohe, so te ainda, bo mi mal di Bukele, te ainda tin elekshon na tur lugar, i ultimo i trobe Elekshon ta tuma lugá, e pueblo escoge pe. Bo bisa, ya, pero e pueblo, nos bisa e pueblo ta bobo, a mi ke yama e pueblo bobo. A mi ta kere ke e pueblo ta scoge segun su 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 experiencia. Ya. Y es lo cual ku Bukele ta haciendo allá te ainda. Ta toch ta beneficioso pa e pueblo. Nosotros biba den casa e casa ku na na per na per un primo, na per un tio, na per kiko, suma M19 e gang nan di droga e a mata nan. Nos nos no ta nos ta experiencia ei. Ja. Ja, sigur sigur. Di dia ku Bukele bisa no tin elekshon mas ta otro kos. Tan tin ku ta respetá elekshon. Ta e pueblo ta skohe hende. Mi ta para su tras. Sí. Ja. Pero lo bo para su tras tambe ora ta mira ku e sistema bieu, ya, di un manera of otro ta buska modo di kue poder bek. Por ta nan ta usa poder di plaka, kumpra hende, mi no sa kon nan ta bensele, pero kiko lo bo bisa ora anto ora Bukele para e kos ei, para e elekshon? Pa tene e pais riba riba e liña positivo, weliswaar ke ta, pero bo sa bo sa komo leki mi ke mindi. Mi ta komende bo si. Mi no sa ke sistema ei e ta ta tremendo, kere mi, tremendo tremendo, ta un ehempel pa mundu. Pero e sistema ku nos tin elektoral ei por bira juist e desgracia di un desaroyo positivo asina aki. Esei ta un kos mi ke trese den. Sí, sí, ta seguro, mi ta kere seguro. Un hende bisa mi demokrasia por bira demon, demoncracia. Ja. Ja. Demo, demo ta para demo ta para pa pueblo, krasia ta significa gobernar, gobernacion di demo, gobernacion di pueblo. Por bira gobernacion di demonionan, demon, no sin problema. No, no, sin problema serio, Yori. O papiando over di dictadura, si tin un pais cu tin un dictadura hopi fuerte, cerá, cu casi min sa di con niun hende por penetra den dje, ta Noord Korea. Awor, ki bosnan ta opina dje hecho cu Noord Korea a dicidi di manda ehercito, soldanan pa bay yuda Rusia? Con bosnan ta mira e pida ey? Bo sa? Dale, dale, No, no, bai André, bai. A mí me como puur, puur zelfbelang di Noord-Korea. Korea. Gewoon puur zelfbelang. E ta conveniente, Dikon? e ta, e ta, mas conveniente su pueblo, su, ora su pueblo ta sufri, se no tin economia di Noord-Korea ta hopi malo. Hoe dan ook, Rusia lo manda cos pa Noord-Korea. Si tin ku paga e soldanan ei, no, no solamente e soldanan, e tin ku paga North Korea. E ta duna North Korea sierto kosnan pa e manda soldá. A mi mira, e ta kombiní Mira Maar e su artículo hopi interesante ayera. Echt hopi hopi interesante mes ku analisá henter e asuntu di manda trupa pasi ku tin entre 10 pa 12 mil soldato i no 3 mil wene a kere na prinsipio. No. Pa kuminsá ku esei. Pero e hende ku a a a hasi e publikashon aki òf por lo ménos nan entrevist'é ku a duna hopi insight tabata un eks norkoreano ku a a a a hui fe Norkorea, mi sa kon el a hui pero en todo kaso ku ta forma parti dje grupo elitario pasobra e soldadonan ta bin awor ki ta e krèm de la krèm di e defensa di Norkorea. So Norkorea tin un ehérsito di mas ku un miyon soldat. Sí, klopt. Si mi no ta erá e ehérsito di mas grandi na mundu ta serka na Norkorea tene. No, no. China tin un grandi. China? China mas China grandi. ku India. No, China ku ok. India, sí. Ok. Pero 200 en todo miljoen, caso, 200 nan miljoen ta hende. hopi grandi, sigur bo pone na proporcion dje pais, nan ta enorme. Ja, ok. Ja. Ke ta pasa? Pero nan, den e grupo nan tin un, un, un guardia el, elitario ku ta sumamente bon e train, ja, ku nan ta manda, pero nan ta muchanan hopi yong, hendenan yong yong, di ta di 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 dieseis bai un tiki bai ariba, ke men entre dieseis ku binti aña. Nan ta, dus nan ta hopi yong. Dus nan ta tiki experiencia di bida, nan ta bon train na Korea. Pero e circunstancianan cu nan tin cu bay enfrenta aya na na Ucrania ta hopi otro. Pero e hende ta bisa echt nan ta bira con carni pa cayon nan ta bay bira awor aki e soldatnan. Pero dicon Korea ta manda su hendenan asina? Simplemente pasobra e soldatnan ta bay haña 2000 dollar pa luna cada un di nan. Ya, nan salario ta 2000 dollar. Dus pa nan ta e cos increibel. Aunke cu mayor parti di e cen ei lo wordo kita for di nan pa bay pa gobierno. Dus bo conta, djis conta pa luna mi pone di 2000 dollar riba 10.000 hende, ya, bo ta wak ta kico bo ta yega na dje mes ora. Si cu mi conta di dje asina aki 2000 cu dollar pa 10.000 hende ta 200 miyon ahí mi ta, no, 20 miyon dollar pa pa 20 pico miyon dollar pa luna. Mi ta conta bo André? Sí, sí, mi ta conta André. 20, Qua- 20 quanto? mil, 2 mil, 2 mil mil, diventa 3, 0, 0, 2 miyon, 2 miyon. No, ta mas 2 ku miyon 2 of 20 miyon. miyon? 20 miyon, 20 miyon pa 20 luna. 20 miyon. Si mi konta 10 mil soldat ku ta gana 2 mil dollar, ta 20 miyon. Ya, ta significa ori pa luna, no? Ya, ku ta ta un cash flow grandi ta drenta via dje soldatnan i sopanan. Esei ta loke nan ta papiando awor aki di dje. Aparte di esei, dus e no ta, hendenan aki nan ta asina inexperencia, anke Rusia ta buska modo di train nan, pero awor aki loke nos ta bisa, meskos bo tin wak ora ora un laat mi compar'é asina aki, entonces si nan a bisa di ehempel tambe mi mes ta bin kuné, mi sa bo yega mira potret kon bayena ta yag riba saldinchi, e saldinchinan pa protegá nan mes, nan ta e ta protekshon pero nan ta sera, nan ta buska defensa den kantidat, dor di a sera den zwerm asina grandi, Ya, nan ta un par ta muri, semper ta muri un par, pero nan ta kere dor di ta hopi asina aki, finalmente nos ta gana tog. Ma e por ehempel mi ta no ta bon, pero kon kiko ta, hopi lo muri, pero e parnan ta sufici, esunnan despues di morto tog ta hasi asina tantu daño ku nan ta debilita e enemigo. Ke mende nan ta muri si, hopi ta muri, pero hasi daño grandi na e enemigo si. Ja. Ku nan mor. Ke mende, en lugar di usa bala, nan basta bo ta usa hende. Ya, anto, um, e, eigenlijk te seta interes di Korea awor aki. E amistad, bo ta kere si, si um, Noord Korea mester wordo ataká, djis un ehempel, dor di kalke pais, ya, ku Rusia ta bin yud'é, absolutamente ku no. Pero e deal na atrás, un deal sta mene NAVO atrás, un atake kontra un di nos ta atake kontra nos tur. Yes. E prinsipionan ke usa ei nan kambia deal riba dje. Yeah. Pero mi Awor ta kere ku kiko kiko ta bai pasa pasobra m'a mira um, ex ex minister president Rutte na nomber di ta ta secretario di unda ta di NAVO, NAVO. di NAVO a sali bisa Rusia stop, North Korea stop. Kiko nan ke bisa kesei? Pasobra si e dosnan no tende, kiko NAVO of NATO por hasi? Kiko Merka lo hasi? e parti aki pasobra intenshon ta pa nan kaba ku Ukraina. Pasobra si no nan lo manda e e soldanan di Nort Korea aki tòg? No, no, pero bo tin wak tambe, Rusia, Rusia awor aki nan ta kalkulá entre mei miyon ku seishen mil soldat di rusiano a muri na na de guera aki kaba. Lo bon kere, e daño ta enorme, enorme. Ke a muri hopi mas tantu rusiano den e guera den e guera aki ku a muri di Ukraina. Hopi soldat, anto Rusia no tin no tin rekursonan mas na di hende sufisiente, pero e tampoko e no tin sufisiente kon anke ta trahando arma riba un speed mas hopi mas alto awor aki, pero e armanan ready mix, manera mayoria dje dronenan ku ta wòrdu usa awor nan ta bisa ta produkshon di Korea awor aki, pasobra el usa di Iran, promé ta taña hopi drone di Iran, pero Iran awor aki a manda hopi, pero Iran tambe tin ku wak su mes kai awor aki, pasobra e menasa grandi awor aki, dus e tin ku bisa a Rusia wanta un ratu, pasobra mi por keda manda kopa awor aki pasobra asina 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 ki ta pasando awor aki. Dus bo ta mira si wak Rusia ta henter e echo ku e koreano ta bringa asina aki ta un señal si di desesperashon grandi di Putin. Ya e ta den un situashon hopi hopi pèrtá. Eigenlijk Putin a perde guera kaba, no? Awor bo ta kere ku bo ta kere ku ta ku ta ku ta a soldá so Nort Korea manda lo tin e armanan ku nan ta bisa peligroso ei? Sí, pero wat betreft arma, wat, loke tin ta kantidat e tin awor aki. Dikon e tin kantidat? Pasobra e no ta den niun guera pa bringa. E tin años, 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 fe años sinkuenta i piko nan ei ku abuelo òf ta bisabuelo di, lei wak konta, abuelo di, abuelo di Kim Jong, Kim Jong. Kim Jong Un tabata a ku e poder. Fecha dia nan bringa niun guera mas. Úniko ku nasi keda arma, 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 arma nan mes gasta masha hopi sèn mes na pla pa bòm tur sorti kos ku nan no ta usando. Dus nan tin un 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 overschot masha grandi mes di arma ku nan Pero por tin e manda awor. armanan nuklear tambe ku nan por usa? Nan no ta nan no por nan ta bay usa nan no. Dikon no? Nan bisa ami por mi por bisa no pero nan nos kohe kon common sense. Ba kere si por a usa arma nuklear Rusia lo no usa kohe masha dia. Sí, e problema di arma nuclear ta, e ta mucho destructivo, no? Hopi destructivo, to. Porque si ta pone ku eigenlijk bo ta bo ta destruir bo mes tambe. Si bo manda un, na manda dos bo, bo ta funciona mas, bo no tin mas. Pa como le? Dus mi manda riba Ukraina, ta ami contra Ukraina. Pero na Ukraina su banda tin boshi pais pará na su banda. Bo manda un dje bom nei riba Ukraina, laga nos bisa, sumamente destructivo, pero bo por conta ku bo tambe ta haña bek. Anto esun ku bo haña bek ei lo tambe ta mes difísil. Dus niun pais latino no ta start un guera nuklear awor aki. Bo pasi kiko nan a trae e armanan ento, e konan ei? Si no por usa nan. Korea a spanta hende, tin sete nan na bida. Korea tin, Korea ta eksistí, Korea del Norte ta eksistí awor aki únikamente pa motibu di su arma nuklearnan. Si no ta tin arma nuklear masha di henter historia a kaba ma. Anto dor ku ta hende loko ta ta goberná na e pais ei, ku no tin niun hende riba nan kabes, si Kim Jong Un mira ku mi ta bin ku e awa, ya, e ta basha ku e gooi, e ta tira e gooi, e ta dal, e ta tira rònt mundu, e ta dal Sur Korea kuné. Ya. Bo a mane? Dus, t'esei tin nan na bida, nan tin un, nan ta, nan ta menasá, si bo dal mi, mi ta usa arma nuklear. Anto, si bo bisa Hulanda, mi Hulanda, mi sa ku Hulanda, Hulanda no tin arma nuklear, mi ta tuma ku no ta asina, pero, maginá bo, laga nos ku un pais ku tin arma nuklear, Inglatera òf Fransha, si nan tin arma nuklear, pero si, si bo menasá nan ku bo ta bai usa arma nuklear ei, bo sa ku nan tambe por tira bèk riba bo. Como di kimi kimendi? Anto nan ta konta un pais manera Francia ni maske tin arma nuclear lo hinka den su kabes pa us'ele. Pero Kim Jong Un si, bo no por bisa koe di dje. E ta chantajeá. E ta un maneho di onvoorspelbaarheid. Si, bo no por, bo no por, a manera mi a bisa hende loke ta, e no ta hende, no ta hende kabes bo. Hende nan kita, e ta zona un tiki straño pero ta berdad, ta tipo di hende asina ki ta estado di guerra, e unico hende ku tin ku e bisa na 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 Korea ta Kim Jong Un, unico hende ku tin ku e bisa, tin ruman muher ku tin hopi poder pero esei tambe por papia nada sin e no papia. Ja. Entonces esei ta asina sumamente peligroso, hopi peligroso mes. Pero atrobe e pregunta mi sa ku nos haña kontesta p'e. E echo ku Rutte na na nòmber di nato a sali bisa Bosnan stop ke kos ei, e no ta impliká nada si, pa mi komprondé. E ta impliká. E por keda ketu to, e por keda sin bisa nada, el a kabia sinti tin ku mustra ei mi tei. E kuenta bon, stop ke kos. Instante, promé instante, Cliff, Clifford di, Clifton di, Hulanda ta gender neutral. Ke ta? Kiko di? Gender neutral, nan no tin arma nuclear. En todo caso, ach. Sí, ke mi ta bisa? Sí, promé instante el a bisa ora nan a papia ku ta parse ku Noord-Korea ta mandando trupa enzovoorts, e dien ta kere koi. En ta spera, e dien ta kere. Ora ku nan a manda tòg, awor ta bisa nan stòp ke kos ei. Ya, tin ku bisa algu si ami ta, si bo bisa bisa rete bo ki bo ta, na soño bo ta, ta bo tin ku lanta bisa algu, tin ku lanta mustra ke tei, pero si bo bisa stòp, ya, eigenlijk bo no a menasá ku nada, no? Pero ki bo ke bisa? Si mi bisa bo stòp, ta manera mi ta waarschuw bo ku si Sí, bo no, no Mariela, stòp. stòp ke ku bo ta hasi, stòp ke ku bo ta papia. Sí, Ya, so si mi no ki stòp. mas si bo? Ah? Si mi no Si stòp bo ke awor. bo ta stòp, si bo ke bo ta sigui papia. E kos ta kambia, ora mi sa, Mariela, si bo sigui papia, enton ora mi ta hasi asina aki. Entonces, si Rutte Ok. ta bai hasi, no ku su bida. Yep, yep, yep. Kon grandi Ai. kon grandi ehérsito di Hulanda ta? Puntra Clifton. Clifton, kon grandi ehérsito? Kon grandi e ehérsito di Hulanda ta? No, geen idee. Okay. Si tin hende Ma ku ta pero skucha sa- nos, si bo stan por Seguramente sa, grandi, si kontribuí, compará ku kontribuí. India, ku China, no nada. Maar, hey, No, Ese claro ku bij no. back awor aki. Awor ku nos a papia di, di Trump awor, kaminda nos a sali kana bai e ruta aki. P'esei ami ora mi wak elekshon, asina mi ta pens'é tambe. Trump, si e hala su man fe di tur e kosnan aki, diferente instansha, ya, ta entrada, ta Noord Koreanonan ta drenta den Europa via djaya bandanan, un guera di Putin djis pensa bo kiko por sigui, kiko lo por ta un siguiente stap si nada no pasa awor aki. Dus ora ami ta pensa elekshon, mi ta bisa djo libra mi ku ku Trump awor aki. So Trump ta wak su Merka su soya banda nan, ya, anto bo mesa den NAVO of NATO kon bo ke yam'é, ya, e a ehérsito mas poderoso den nan ta merikanonan. Si nan retirá of a lo ménos, si, laga nos bisa retirá, kual bo nan Trump ta yama, skucha bon, Trump ta yama e hombre Kim Jong Un su amigu Kim Jong Un. Un tempu e ta ku e chèrchi yam'é Rocket Man. Mister Rocket Putin Man. tambe, Putin tambe ta su amigu. Eh? Putin Sí, tambe ta su amigu. Bo ta komprendé ku ami mi pensa di elekshon di Merka, nada pasa mi ta interesá mi merikano, mi tin ku pensa mi mes interes. Ya? Mi mes interes no ta pa Trump bini na poder na Merka, di niun manera. Niun, niun, niun manera. Pa mi wak pa mi interes aki na Europa biba, of mi biba Kòrsou bèk wak ku mi tin mas chèns. Akinan nos ta den menasa, sigur sigur. No, sigur, sin, sin, sin duda. Pero bo sa ki ta mi problema no, Gershwin? Hopi sa maka ku diferente bia. Mi ta haña hopi bia Kamala ta, ta critica Trump. Ta mi no, mi no, mi no por tende bon fu e papia. Kiko e ta para p'e? E ta, e ta papia den negativo tal. E ta kontra di esaki, kontra di esaya, pero Basta e echt voor. Ah, wata. E nan si mi tin ku korigí bo, André. Su, No. su idioma negativo por ta den e rekta último, último ki di elekshon. Kamala papia un par di kos, e mi, anto, e mester hasié tambe. Ora nos bisa, mi ta papia polítikamente, bisa di elekshon, mester a kuminsá bai un tiki ataká Trump. Si bo wak bo, el a ataká tur tempu, el a papia riba e maneho di Trump. Maneho di Trump, maneho di último tempunan ku el a ataká, bèrdat un par di bia hopi personal riba Trump, simplemente ku ta nan nos bisa for di punto di bista di elekshon e mester a tuma e posishon ei. Te asta el a el a en bues el a skual, pero el a rabia den asunto di puertorikeñonan aki ku ku e kampaña di di Trump último ku e papiamento di puertorikeño, el a rabia un tiki of laga mustra ke no ta para tòl e tras di e kos ku ku Biden a papia ku ta garbage ta hendenan di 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 e e di Trump. Sí. Ya? Aunke mi ta trobe pa ta mira e, e hipocresia ku tin tras di koki. Ya? Trump So no bisa mi kora bon Trump ta ta full eens ke gai ku a kabe papia ku the garbage driving floating in the in the ocean anto ki men Puerto Rico. Wa Andre su hende ben democracia papia ku bo ta bisa bo ta dondro a pare ei nan ei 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 bo tin ku para bisa mi ta mi mi no ta mi ta rechasa. Tur el a hasié, no a hasié. Si bini bo kas. Ah, blief? Si bini bo kas. Si. Anto awor bo ta na bo kampaña, un hende ku bo ta evitá bin ta papia kos ei. Si bo no para rechasá, bo ta i no sa di Trump ku ta e ta para atras di tur tipo di kosnan ei. E ta para atras di dje, ta asina su pensamentu ta. Laga nos djis bai un ratu bek na e pregunta ku a wòrdu hasi e rato ei. Andri tabata Santi a puntra kuantu kon grandi e ehérsito di Hulanda ta. Mi ta mira, m'a pidi pa nos hendenan ku ta sigui nos aki pa nan kontribuí. Mi ta mira R. Badou Behoy a bisa 42.000 militèr, anto 32.000 den defensie. Bo ta papiando aki na nan kabayero òf señora, mi no sa presis. Ah, esei mi ta bai puntra. Ke men e total ta 74.000. Landmacht ku zeemacht, ku tur e machtnan ku tin? 74.000 total. Ku riba su mes tu ehérsito, no ta mini, miniatura. Sí, sí. Kompará ku e 200 mion di China. China tin 200 mion. India tambe tin kasi 200 mion. Ehérsito, soldanan ku, ta siete kos tambe, mi bek mi punta awor, e norkoreano En verdad, um, bo bisa ta bringa, te word train door Rusia, pero e norcoreano nan sistema di bringa ta antes, no? Nan por drenta, drenta den un caminda, pues man a man cu hende, nan ta gana guera. Cabe cabes gewoon, basha bo, te pide si nan ta, no? Okay. Pero nan ta train cu cosnan um, super eh, tecnologia grandi y cosnan. P'esei tambe e gai ke pa nan bin train den e guera aki, pero pero un banda ku nan bisa wei Gershon nan ta bira fur pa pa kanon, pero kaminda nan penetra man a man ku Ukraina ta bira vervelu pa e Ukraina. Sí, ta bira ta bira vervelu, hopi vervelu mes. Hopi hopi vervelu pa Ukraina simplemente atrobe en the numbers no, e kantidat di hende anto anto mind you un ta tur kaminda ku tin guera Nan ta pone soldat den un sierto área, tur hendenan ki ta bai baha huntu bai bringa. Ku ta un parti, si mi ta kòrda bon, e parti den Donbass ku ta e parti di oost, un parti di dje nan ta konsentrá tur hendenan aki. So te nan netamente te área, wak, mi ta kere e guera aki por kaba si Rusia hay un siguridat ke tin henter e parti oost ei den su man, e guera kaba. E guera kaba, si. Di si Ukraina bisa mañana bo sa kiko tum'é numa, so eikel ya kaba Rusia ta tin hopi influensia prome ke guera ki nan kaba. Ya, ta tin hopi ya, hendenan ku a lanta kontra Rusia, anto Ukraina na modo di bisa no a lanta bai bringa kontra hende pa saka nan. Ta ora e guera kuminsá anto ora si Ukraina nan tin ku defendé. Dus si Ukraina lanta awe bisa bo sa kiko tuma Donbass numa, anto nos lema dje koki, guera kaba. Awor, un, un, un pregunta, no? Si Hulanda tin e, e cantidad di 74 mil aki, mi ta imagina mi ku ta beroepsmilitairen, tin tambe manera tin na Kòrsou vrijwilligerkorps, tin tin e tipo ei tambe, so na, na, ta na Ukraina of ta na Rusia tambe ta tin un, un grupo toch, ku tabata vrijwilligers, ku tambe a wòrdu ingezet toch, ora guera a kaba di kuminsá, bo ta kòrda? Sí, Rusia, Rusia tin. Pero ya Ta na Rusia, ya toch? na cabeza. Sí, Eso no ta ta na un cabeza, cabeza, nada korps. Sí. Esta, esta un, esta un, un grupo militar particular. Enta, enta, enta un vrijwilligers, enta un grupo Paramilitar? No, no. Nan ta tin ejércitonan, Rusia tin ejércitonan privá. Sí. E gai ku nan mata ei, Sí, sabe? cierto. Mi ta acuerdo Sí, su e gai ku nombre. nan mata den kuminsamentu ei. Sí, el lantó rebeldia contra Putin. Sí. Después avión cai Correcto. extraño con el, la bula con avión, avión cai. Juist. Sí, Sí, correcto. ok, dus eso te te un, un grupo privado, un grupo militar privado. Pero lo que tu hopi país, mi te quiere Holanda también tiene. De Nan cual ta mi ta contra pregunta, nan- Hulanda tin e parti nan tambe? Si nan tin loke nan ta yama hendenan ku a sinta de bai militaire dienst i ku nan por wòrdu yamá den kaso di guera mi por yama nan. Dus un manera sorti reserva trupa nan ta nan ta. Nan no ta aktivo komo militar pero si bin un guera un kos mi por yama nan piña den. Ta tin un nomber pa e kos, tin un nomber pa e kos. Sí, mi tambe ta buskando e nomber pero mi ta mi ta kòrda di e sora awor aki. Ok, mi ta mira ku Badou ta bisa Hulanda no ta bringa guera nunka. Nan ta manda soldat bai train soldat, usa nan arma anto bin kas. Ok. E problema di Hulanda ta, momento ku tin guera, Hulanda ta hopi vulnerabel. Pasobra un bom di Putin kibra dos dijk, Hulanda tin problema. Intere parti di noord di Hulanda aki ta boy awa. Enton, tur hende sa ku e bom bom, e ku ta konosí rònt mundu. No, pero te considero un Tambe ta den Den Haag aki, no? Bo ta komprendé? Sí, no? O ta kua parti di kua parti di Hulanda no ta boy awa? Ta intere Hulanda ta boy awa. No, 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 parti Groningen no, Nijmegen no. De, de parte de de boy Utrecht na bien Den Haag. Donde boy awa, pero. Loke bo tur por di wak ta, djis pa bo idea, mi no ta kòrda precies, pero mi ta kere ta por lo menos un tercera parte di Hulanda lo bai be awa mesora. Sí. Na aña 53 ku ta tin e e e e Dijkbrand. Sí, na Hulanda. Dijk aki, bo. Ja. Bo ta bo wak so ta despues di ku e na be tra dijk pa evita ku e awa por yega kaminda ta el a yega e tempo i bek. Ja, bon di dus pa bo un idea kiko lo por pasa si nan mester kuminsá kibra e kosnan ei, wak kiko ta wòrdu tapá be awa na 53. Ok. Awo, awe mi ta puntra, toevallig mi ta puntra un hende, mi ke sa ta ke sabi, mi a puntra, si na Hulanda tin schuilkelders. E di ku mi no tin. Wel tur lokual ku tabata schuilkelders, nan a kita tur. Pero mi ta, e, el a bisa mi ku tin solamente pa e elite, e elite so tin schuilkelder. Bo sa algu dje kos ei? Por ta Badou Hoy, bo sa algu dje kos ei? No tin schuilkelder mas. Antes tabata tin, pero no tin mas na Hulanda. A mi loke a mi Ma bai busk'é riba Google i bèrdat Google ta bisa ku no tin mas. Ja. Ja. Ta kere hopi pais no tin pasobra manera Ukraina awor aki kada bes ku tin bombardeamentu si nan e aviso fe tempran nan ta bin skonde den metro. Nan ta skonde den gangnan di metro pa nan por skonde den dje. Dus ta tuma ku lo no tin masha bunker mas pa hende bin skonde den dje. Si lo tin bunker mes ta pa soldat no pa no pa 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 ciudadano. No. A ver si. Otro un kos tambe ta a pasa e dianan aki nos dilanti por tabata tambe yele ku nan ta bisa ku ta bon pa bo tin un pakete di rantsoen. Mi sa si bo a mira ele. Anto ku bo ta bo ta zorg pa bo tin un flashlight. Hopi biaha nan ta bisa koi foral ora ku ta bin orkan kiko nan ei. Pa bo tin un flashlight, pa bo tin un radio transistor, pa bo tin awa sufisiente ku ta houdbaar mi sa pa kuantu tempu, etcetera, etcetera. Kon ki boso ta pensa ku ta nesesario pa sa en un kos asina? Mi tin gana ku mi kamera bai mustra bo mi voorraad djaki dena. No ami, mi No, no kasá. sie, no sie, no sie, no No, sie. no, no. Pero mi kasá. Ki bo tin? Ki bo tin, Santi? Konta nos. Ah? Konta No, nos. e Ki bo tambe tin? pone pone tur su kos. El a pone bateria, el a pone radio, el a pone awa. Awor aki nos ta papiando, mi mira nos nos brother Happy a manda un par di kos ei di e tabletnan. Nos di nan nos buska nan tambe, dus e ta buska e tabletnan ku a usa boso awa daña, dus ora awa ta afektá, infektá, bo ta tira e píldora den dje pa hasi awa potabel tòg, dus ku bo por bebe tòg ora ei. Pasobra nan tur esei pende nan ku ta survival den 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 monti òf den desierto nan ta usa semper e píldoranan ei ku bo por usa pa purifiká awa kuné. Dus esei mester Anto, bo sa, mi tempu mi ta biba na Rijswijk, e doño dje kas kaminda mi ta biba, e ta tin un kashi di proteccion marial, e ta tin asta pildoranan di jodium, ya, pone den dje pa den kaso di infeccion nuclear, ya, ku ta defende bo, aparentemente jodium por yuda bo kontra dje efectonan di radioactividad. Ah, si? Asi si. Sí, ya. Bon, esei por ta e ta bai dje, e ta bai leu, e ta un poko leu si mi ta haña, Pero e no ta, mirando kon tempu ta bira, e no ta ègt un un kos imposibel ku bo por haña bo tin ku us'el. Pasobra kual bo no, si si arma nuklear wòrdu usá, mi ta djis duna un ehèmpel, den Alemania, un kaminda na Alemania e nana, ya, kere bo ku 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 Hulanda ta sinti su efekto si, den aire. Mi ta kòrda, mi sa bastante kòrda, hopi aña pasá si, pero na den nos tempu si, na Chernobyl, na Rusia, Ta tin un central ku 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 radioactividad ta sali Kern central. Bo ta acorda kon leu kuantu hende a muri, kon leu un área kon grandi a wòrdu afektá? No Esaki ta bon mi ta ta. Enton bon. Mi ta biba na Enschede, mi ta biba na Enschede tempu, eh, estudiante. So den den e e yerba di Enschede nan ta detecta radioactividad. Sí, no? Imagina bo, bo mande. Anto esei ta ta bom, korda bon. No, si ta gewoon un kerncentrale, sí. Te sosode. Dus bo imagina bo ti kos di pensa ta koi loko pa pensa ku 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 esei por sosode. Ta koi loko. Pero mi tin un punto sí di atenshon, no? Tin diferensia grandi entre guera di aña pasá ku guera awor aki. Pasobra ki ta e problema? E forma ku teknologia a desaroyá. a pone ku hende ta bira asina dependiente di teknologia i nan a pèrdè nan abilidat pa bringa. Nan nan a pèrdè nan abilidat pa pa skonde, nan a pèrdè nan abilidat pa hui. Sí. Hende no sa kiko e ta, hende no sa kiko e ta. Mhm. Mhm. Esei ta un problema grandi ku tur otro kos nan. Mhm, mhm. Sigur, sigur. E ta, e ta un punto bèrdat, bèrdat, bèrdat. Bon, Leandri, wak, mi mira mi nietunan tin bia, mi ta wak nan, mi ta bisa, bon, kiko kos ta pasando? E muchanan aki ta tablet. Tablet ta nan bida. E muchanan aki sunga ku awa, nan tunga ku lodo, nan tunga ku sa, nan ta subi palu, Bo sa ku mi ke di? Nan ta kuri slip den awaseru pafó. Bo sa ku mi ke di? Landa den zwembad di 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 un plas di awa, dia nos ta mucha, awaseru kai dor den kaya forma un plas, den e plas nos ta bula bisti zwembroek òf bisti chòki mes, bula den awa, den plas di awa, den laman nos ta ta lasa, mi ta landa, nos ta landa. Yen ke muchanan ki no konosé kos di Dios. Imaginá nan pianan ta moli moli di dje, nan kana pia bou, nan ta sinti dolor riba gewoon kana. Con cana riba asfalt no cayente, no? Wanneer nos conoce no cosa, nos ta riba asfalt no cayente. Na no por con ahí. Mane mara un poco me digo, a malanta un casca, a mi siempre ta cana pia bou. Den cura, den tierra, den piedra, pia bou. A mi se que mi mama si nos ta cana pia bou, sempre ku slof na pia. Sí, no, yo, a mi ta cana pia bou mas shopi mes yo. Santi ke men di mi bai bek un rato na e rantsoen pakete ei, dus un kos ku lo bo konsehá ta bon pa hende tin? Ami ta kere ku si. Bo sa ku na fe na fe na Kòrsou eigenlijk nos, eigenlijk mi ta papia di mi kasá, ta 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 hasi koi konstant. Semper bo bin den nos, nos ta tin walk in closet den nos kamber, e ta ful ful ekipá ku kuminda, ku koi bebe, ku bateria, ku radio, asta sèn. Si e shon ke ta tin un bleki, sèn cash. Pasobra tur hende ta bai swipe, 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 e ta tin un bleki ku ta tira sèn cash den dje, so e ta bisa, por ta ora ku bo pasa, bo por bai swipe ku bo sèn, mas dus mi tin sinti sèn cash pa mi por, dus tur kos. Awe tur falta papia ku mi, di ku mi bo sa kiko, mi tin ku pone un tiki sèn cash tambe, nos tin ku pone un tiki sèn cash, bo sa for het geval bo haya bo na kareda, bo tin cash si pa bo por move kuné. So por ta bo por swipe na banko nada mas. Ma mira ku nan a pone tambe deken di deken di aluminium of so, ta di kiko? Deken di kiko? Sí, sí, ma mira esei sí mi no sa di dje no. Ma mira esi den e kos ku amigu di nos a manda e. Ma mira e deken di aluminium si pa ta kontra friu e ta asi. Ok. No ta deken. E ta proteha kontra stralen tambe. Presis mi no sa, mi no sa kon e ta traha presis. Ok, mai un contesta aki di di Hoy, Hoy ta bisa na Lambe na Lamberg, na Limburg nan tin, ay mi bek, na Limburg nan tin bou di cas, pero nan no ta echte bunkers. Entonces ta papia tambe cu dilanti di porta di cas, di mayoria cas, tin un un buraco chikito cu nan ta yama kruipruimte. Awor ki tin hopi raton den nan si. Ocha bo ta muri. Si mi bo keda pafó, no bo kruip bo ta muri den. Bo ta muri den kruip kruip no. Ok, e ta bisa tambe ku tin un bunker den Limburg aki. Sí, pero mi no sa ku nan a dempel esei. Pero hopi kas ta traha ku kelder i kruipruimte. Tin hopi kas model di antes di tempu di guera. Kaminda nos ta awor aki na Amsterdam, den momentonan aki tambe tin un kruipruimte, tòg André? Bo ta kòrda? Sí, klopt. Tambe tin den kas aki, ne? Bo tin kruipruimte? Ah, pero kruipruimte ta mas bien pa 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 pa. Nochi. Sorry, mi disculpa. Maka deri pa bo 10 sol, no? Daar is een keer de 10 sol. Ela ta zomer, wintertijd. Net mi ta bezig ta prepara pa mi tune in, mi ta mira, eh, het is gewoon wintertijd. Ai, ai, no nada, no nada. Awe mi ta meri bai. Ta nada, ta nada. Sí, nos ta papiando toevallig over di diferente cos. E último parte aki nos ta papiando over di un rantsoenpakket. Ke abo ta pensa dje cos ei? Rantsoenpakket di? Ku pas, si acaso algo mester pasa, bo tin bateria, bo tin awa, bo tin cosnan Oh, prepara. sigur. Un par di tempo pasá Gershwin a bisa esei nan tin na kas kaba henter un kamber yen awa ku kos. Ja, mi ta haña un kos ku inderdaad ta hopi esensial, dus gewoon mirando dus gewoon na Merka segun mi ta gebruikelijk, dus gewoon semper ta konosé ku nan tin bijvoorbeeld den e den e sótanonan, e sótano ta esun abou, ta gewoon kelder, dus gewoon ku Kelder. nan yen, anto tin na Merka tin hopi be bo por hasta laga construí un ondergrond ku masha luxe mes, ku kamber, ku tur kos, si algo pasa. Pero het is gewoon inderdaad algo ku ta hopi esensial. Mi ta kere for di tempu di corona nan a yega i bisa e kos ei tambe. Het is gewoon spièrta hopi hende, het is gewoon pone awa pa sikiera 3 dia, un siman, het is gewoon kuminda, stock, bleki, etcetera. Het is gewoon paso si awa, si koriente kai afó, tur kos kai afó, bo tin kosnan ku bo por sobrebibí, het is gewoon karbon, etcetera. Pero het is gewoon awa ta esensial, het is gewoon anto kosnan ku ta sapig, dus het is gewoon ku ta algu medisina. Tin sierto kosnan bo no por skapa di dje. Segun ta nos ta biba kasi 100 kilometer banda di Maastricht, segun mi den binnen e grens ku tin e powernan nuclear. Het is gewoon ku tin ta tin un par di aña pasá nan a parti e sakunan ta segun mi jodium òf ta algu, dus ku nos a haña, dus het is gewoon ta kosnan ku ta hopi esensial. Durante corona tambe, òf kuminsamentu di e guera entre Ukraina ku Rusia, dus gewoon ku inderdaad tambe hopi hende a bai kumpra jodium, pasobra ta tin e kos ku Putin por manda bom nuclear, anto het is gewoon hopi hende bai ta tin un run riba e jodium pillennan. Dus ta algu hopi esensial. Mi ta kere pa tur parti mundu mirando het is gewoon kon kosnan ta pasa. Bos mi ta kere boso a papia tokante Spaña, mira lokual a sosodé. Ei, si bo ta den sótano, bo no por skapa nada den kas, dus tin sierto rampen bo no por skapa for di dje, pero ban bisa kosnan ku ta normal, ta gewoon ku ta bon pa tin reserva di awa. Asta nan ta bisa tambe contant geld. Sèn na efektivo den kas, paso si ban bisa si algu pasa ku bo no por pin, etcetera, ku bo tin sèn ku bo por kumpra kos, gasolin, bijvoorbeeld, bo tin un jerrycan extra, dus is gewoon tin kosnan básiko ku sierto paisnan ku ta semper a hasi esei komo standaard kaba, anto ta kosnan ku nos ta mirando basta konsiente di dje e último tempunan aki. Bo ta mira diferente, asta den programanan tin ora nan ta hasi wega, pero ta gewoon diferente, ja, di for di diferente eksperto ta bisa bo tin sierto kosnan ku prepará pa por si acaso. Dus is gewoon ku bijvoorbeeld bateria, nos kustumá Kòrsou, ora lus bai, bo tin bateria, flashlight, ami meti ora mi ta verzamel manera bela, dus gewoon bateria de laatste bo a kumpra de diferente awa mi sa kumpra, dus gewoon tin ora bo ta usa nan, pero dus gewoon ta kosnan ku mi ta bira konsiente ku inderdaad ku si algu pasa bo tin un pakete básiko ku bo por sobrebibí, pasobra mi ta kere hopi be ban bisa e ta dura 3 dia, nan ta bisa tin ora 3 dia, pero tin papia ku ei dus gewoon internet ku tur kos por kai afó pa 2 siman, dus ban pone tin kos pone awa, kosnan básiko pa un luna ku si algu pasa bo por sobrebibí un periodo. Bo sa ta tin un pelikula, mi sa bo stan por mi mes mi no hay pelikula masha kos mi a wak e full si pero mi no hay pero el a habri mi wowo si. Mi ta kòrda si mi ta Left Behind, no no, Julia Roberts nunka den dje. De ki? Mi ta kòrda, E kua ta bo ta bai koña di mi? Mi ta kòrda, mi ta bisa un beki si mi por wak esi un beki. E ta bai ku tur un situashon kaminda tur internet a kai afó. No tin niun manera pa ni telefòn ni internet nada. Wèl, ku bo mira kon impaktante e koi por ta. Tin ora Si mi meta internet wak. Bo no por maginá bo. No. No, Kon hende, grave. hende a bira totalmente dependiente di koriente, Nada, nada. di internet, telefòn. Wak. E koi ta nifiká, no? Mi ta komprendé ese idea di un rantsoen, pero mi ta bolbe bisa hoy, bo por tin rantsoen, pero mi sa mes si bo sa kon us'é. Pasobra bo no tin e survival mode mas. No. E skillnan ku hende. Bo sa ke significa sobrevivi, bo no e koi e nan a perde koi. Ku antes muchanan ta bai komo ta bisa kos ei kamp, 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 si. Si, tin e kos djasabra ei scouting ku kos bo ta siña kosnan básiko, kon pa mara un kabui, sobrevivencia ku hopi dje e muchanan awendia ku nos ta eskon ku ei ta eskon ku nos a kustumá asina tantu manera bo ta bisa Andre i dependé di e sistema ku e survival. Bo ta mira un mucha ku a nase den pobresa den Afrika ku a siña òf un hende ku a siña survive den bou di komoshon òf bou den situashon di kaos, nan por sobrebibí kompará ku hende ku a lanta den western luxe kultura eseinan. Entonces kon ku bo ta mira ku e asina tin ora bo ta mira den dia diario bisa ora un de laatste ma pone un kos na EO, Evangelische Omroep, bo ta mira ku un señor ta bisa, nan ta entrevist'é, ta papia ku hende depressie ku kos, ku e situashon di bida, kon bida ta awor aki ta. asina deprimiente ku tin ora ku hende ku ke sali for e bida mes. Dus bo ta mira den esei so, den tur e e e pais Hulanda, den Westen ku nos ta biba ku tin tur e luxe, bo ta mira e preshon di bida ei mes ku ta pone ku tin hende ku si nan nan no ta mira lus di dia òf nan no tin speransa mas, nan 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 ke stòp, nan ta bira deprimí. I kòrda ora un ramp pasa ku e bo tin ku sobrebibí òf un musha hende bo bo bou di un ramp of como ta bisa rubbish of un edificio mirando na Lebanon na na Palestina ora ki of rampanan ku kos pasa ku bo ta bou bo tin ku sobrevivi un par di dia te ora nan sal saka bo salba bo dus dus kon tin asina tantu kos ku mi ta kere ku nos tin ku kuminsá ta eskon prepara nos mes i tambe ta ya prepara otro nos yunan tambe ku ey pa ta resiliente. Sigur? E dijkman sí, pero... E boto riba zolder. Con un boto riba zolder. Boto chup. Ai, no, Ai, no. Sorry, No, mi ta comprende. Pasó ora awa bin mané de aña 53, eh, dus dus con... Di zolder me digo sali, sí. Ok, ok. Pero vamos a no como digo que voy Di un rato nos pensa, nos pensa. E película que se llama Left the World Behind. Left the World. Leave, no, leave the World Behind. Leave the World Behind. Okay. Ja, esta, a mí no es película más grande, mes, a fala mes, ma película, oh, pero esta, esta duna un hopi boa impresión, sí que significa, ora, internet, wel di comunicación, tra. Esta mostraba ni auto automático, nan, ku nan ta trahando, ora que ta corre. Num dado momento, do, internet no ta funcionando mas, auto, sí, sí, sí. Ki ta pasa? E autonan ta kuminsá kore, kon riba nan mes, subi kuminsá kore pa loko e kos. Ya, dus nan ta mustra bo e kos di mas ekstremo. Un barku ku tin ku bini, durante e barku ta kuri subi tera gewoon. Pasobra e kosnan ku ta dirigié no t'ei mas. Ya. E wak simplemente no. Simplemente m'a drenta Albert Heijn poko dia ya, ta propaganda p'e supermarket. M'a drenta den dje, anto su kasanan ta tra, no ta tin koriente. Kinan ta bisa mi, bo mester tin sèn cash, sino mi por paga. Pero bon, un, un, un kompra m'a bai hasi, mi mester a pone tur mi boodschappennan bèk, pasobra mi por paga. Anto nan Imagina ta bo si pusha. kaya for tur kaminda. Sí. Anto e sistema ta pushando mas i mas sigur na Hulanda pa ku tur kos digital. Anto manera bo a kabi bisa Gershwin e autonan pero tambe ta eskonta e bou di agenda 2030 bo ta mira ku ey nan por paga asta e auto pasobra e autonan ta elektroniko nan por e ta traha ku satellite ku e e doyonan dje auto pasobra meko ku e avionnan F-16 ku esunnan ku nan a kabi kumpra ei, ta eskon F-35 nei. Hopi be nos ta kere Hulanda ka Hulanda, di tur pais ka kumpra, nan a bira doño di dje. No, nan ta lease nan, uiteindelijk nan a paga hopi biyon, pero ta lease nan ta lease. Anto e programa ta e kompania merikano ta beheers e, anto ta eskon ku nan por schakel e uit, anto esei tambe ta ku hopi auto elektroniko, no solamente e ta sigui bo, no ta solamente e koriente, of ku si koriente etcetera kai afó of e internet tuma over te skon ku un un ban bisa un malbado tuma pasobra bo ta mirando inderdat mane Marella ba kabi bisa te skon e ultimo tempunan aki hopi hackers anto bo ta mira ku tin ora gobièrnunan den ultimo siman aki atrobe ku nan por ni drenta ku ta miyones tin ora nan no ta papia pero te skon segun mi a kabi mi a skucha den siman e ta basta miyon aña pasá a paga na hackersnan te skon pa ransom. Dus Sí, bo ta mira kon. hospitalnan, por ejemplo, hospitalnan Sí. ka paga hopi sèn pa pa djis pa nan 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 informashonnan bèk. Ja. Ja. Dus ta un Ja. kos ku ta hopi bon, mi ta pro, mi ta bisa pa desaroyo, pero nos tin ku tene kuenta e otro banda, pasobra hopi be nos ta mira e kosnan positivo, nan ta pre, nan ta propaganda e kosnan positivo, pero nan no ta tene e kosnan negativo. Bijvoorbeeld, ami mi ta bes ta wak tambe un generator Un be mi ta wapa un satellite telefon pa si algo, pero después esei no ta basta caro. Pero hasta un generator mo pone ku, pero ya, gasolin por caba tambe, dus dus kon ku ta kosnan ku bo ta pensa riba dje ku ta birando konsiente na edat. Ja. A mi ta, Sí. a mi ta kere si algo mester pasa, mi ta busca un manera di ku e boto di Clifton ei Bai Den Haag. So aya nan tin tu kos. Aya tin tu kos wata. E bunker. A mi digo bula fo, pero mi sa ki se vise tambe. Nos tambe, nos ta bai, nos ta bai. Vise ta bon tambe, vise ta bon tambe pa vota. Dus pa por bota pensa di eleccion na Amerika, cu arriba Kamala, to no Trump. Isso você Mi ta ke, mi ta kere ke Trump. Kamala ta convenir nos mas tanto. Mi ta kere ku Trump. Otro siman ke nos ta wak a pasa, bon? Djis un rato loke ku Badou ta bisa kinan, ta e asuntu di internet ei ku ku digital enzovoorts, ta algu ku a pasa algun lunanan pasá, tabata tin storia den Jumbo, kasi rònt Hulanda ta cash so nan por a paga. Ku e avionnan tambe na Merka tin diferente, na Hul hasta Hulanda ku ta tin problema na Schiphol. Danki pa oportunidat. Ana para pishi mi karson un bia, pishi mi paña gewoon un bia na stashon di Rotterdam, Centraal Station di Rotterdam, simplemente pasobra mi no ta tin cash serka mi. Mi por a bai toilet, mi ta para den toilet sin mi por drenta. Anto e nan normal ku mi a yama mi ta pasa bou dje ku bala gewoon. Pero nan ta tene será di tal manera ku mi no por a pasa bai. Bon bo pasa. Ja. Bo ta tan Algo mas. Mi konklushon ta, mi konklushon ta ku en realidat tristu of marga ta ku eigenlijk nos no por hasi nada. Pasobra eigenlijk nos a un parti di goso rantsoen, pero si bo mira bo no tin outo, bo tin bai siña kore kabai of tiene ku sa kore ni baiskel. Ta e kos eigenlijk e ta kasi imposibel pa bo por sobrevivi den un guera di e tempunan aki. Marella ta papia esei ta? Bo sa? Mi ke sega e tira un puña pa mi. El a kuminsá krea barba, el a keda chulo. Otro siman e ta konta bo santa ke koche barba i tampoco tin di haber ku november. Anyway, danki pa tur esnan ku por koperá ku a ku a ya ku a pasa i trese algu pa nos akinan den banda. Danki pa boso koperashon, kolaborashon. Terrence ku bo a drenta tòg un rato na final aki. Santi Roma, otro siman! Mi tin gana esaki ta bai pasa. Ya, kuida kurpa. Te otro siman ku Dios ke. Gloria, tur kos bon. Yes. Ayo. Si bo sa kere mira mi, kere si mi.